Thirikari ya kaunti ya Murang'a na komishona wa kaunti iyo maugite mari muharini wa mbere kurigereria gutherema kwa ikundi ta icio oro hamwe na kuruta mukana wa makinya maruru ma watho maria makurutirwo uria ukunyitikana. Kaunti komishona wa Murang'a niwe John Erugata augite ati uthuthuria ni utavanitio na ati gutire uira wonekanite wigie gikundi ta kiu. And this is a very honest assessment that we have gone through, and there will be other groups emerging, but we'll only be concerned if that group commits a crime. Oho ni erire ikari ya Murang'a ugitiri wa gikiro kia iguru na kurutira mukana aria othe mangikorwo na mivango ya gukorwo makiambiriria gikundi o giothe kiria gitagiriire. Kufikia sasa polisi hawajapata ripoti yote kuhusu kikundi chochote ambacho kinafanya makosa ama kinaumiza watu ama kinapiga watu, lakini tukipata ripoti yote kuhusu group kama hiyo, kama imefanya kitu kibaya, tutashughulikia, tutadeal nayo. Nake murugamiriri wa thirikari nene mwena wa gicua-ini niwe Nelson Marwa ni orite makomishona othe gutigirira kuri na ugitiri mahinda-ini maya oteti uronania ni ugwakiriria na kumbura rukungu makiria ni undu wa githurano kinene giukite. We are going to this election when there is law and order in the region, whether you like it or not. Si kama vile mulifanya Mpeketoni mukaua watu, mukasilota askari hapa Changamwe ili musike watu watoroke, muibe kura. The government is absolutely alert. Oho ni arutite mukana kuri ateti aria marandika mawira obitha atene a honge cia ugitiri akiuga ni kuri na ciuria nyingi muno iraumira iguru ria wandikani wa mawira macio kuri obitha acio atene. If you are not dealing in drug, let me ask you folks, wewe hujawahi kudeal in drug? Hujawahi rusha mwenzako? Hujawahi iba hata sadaka kanisani? Wasiwasi yako itakuwa wapi? Mimi nawauliza. Where would be your worry? Marwa athiete na mbere kuumireria Kenya iguru ria wirutiri wa thirikari hari kugacirithia ugitiri ituri-ini ciothe cia bururi niguo gutigirira ati kuri na thayo na wikinderu mahinda-ini mothe. Handu-ini ha Inooro TV, njitagwo Helen Maina.